Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo Borgaon arong Phangcho ahem along Jangmi achiklo niphai 25 arni pen thireng vangreng ajutang kepaman pon niphai 27 an nithom chok pon tanglo. Bangso along akehai Prabhat Chandra Taro ta chetongdun. Karbi akai ajutang along chomangkan henlo isi kethenei ajutang lo. Lasonsi hako pirthe keplang pen kapinchong pon thireng vangreng ajutang mate kar-ihi karche lahenlo kethenei lo. Lasonsi Borgaon rongsopi Phangcho hem alanglitum ahin pen api apo lapen phusar phisar akhai amei kadokave bang 20 abangphu bangphi atum aphan chom rongme chom rongso keparapdun pameji aphan arhi arche ponlo. Jangmipo niphai 25 pen pangcheng ponsi 27 arni an ekanpi angdeng an lesi kanpi pado ponlo. Bangso kanpi mate bangso chomangkan along nangchetongdun atereng 20 an nangkandunlo. Sonsi kanpi arni alohi aman pen 1 number Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro alang setame alohi aman pen nangchetongdunsi bangso chomangkan ingsamjin pen pachun ponlo. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Lasi ilitum kekan kilu laso sitame ilitum kesen pen kekan kepaklang thek, lata isi a-art lo, lata isi kachesong kekan kilu kepaklang thek, lata ilitum isi kachesong lo, lasi lason jongsi khei kangthim lapen te do-an la pirthe achetai. Chomangkan aputhak bang ko-an aphansi karhi pon ma labangso aputhak than pon. Bangso achomangkan aphan nelitum bang 20 aphansi kekan pon kachesong do. Seta chithi ahut sap bang 20 aphan chithi pon ketet do. Seta nelitum aphan angdeng nelitum sorkar aphansi nelitum abangke nelitum lo. So along nelitum aphansi nelitum chom rongme nelitum akhai angdeng lo. Pini constituency angdeng, angdeng lo. Lapen ke kekan ta ning arong samjin pen si dak neli. Lasi rat nangchitu rat pen ajok neli ning arong. Lasi itu ning arong tekang ya jutang pareng pon unang. Ansi pachan pon unang pusi neli ta bor-ipo kadokave arat atum ta nang bor-idunpo pusi neli ahin pen choningripo. Alangtum chomangkan so abang ta pini kanpi angdeng lo, si nelitum nanghumri lo, pen ning arong lo, homosti arat atum aphan tame kadokave aphan chetong longpo, pen penang an ahamphang sitame Duar Amla homosti pen abahira, constituency pen abahira sitame penang an ahamphang tame chetongdun do, alangtum aphan chingki chethan longlo, anuttin pen tame chibirta long ason lo, pen ning arong lo, kadokave ilitum Karbi jutang, lahai chomangkan pu ilitum Karbi jutang non anta kachinghon thek, ilitum chibirti thek, pen arong aje kedo thek pu abang konghok. Mo aphrang seta ilitum Karbi akhei la-an sose chethe ding lang ring lang. Laso jutang ring tik ilitum Karbi akhei ta ring lang pusi neli thelo.